हेलो बच्चों, वीडियो छोड़कर भागना नहीं। आज हम करेंगे ए फॉर एप्पल, बी फॉर बॉल। ये है हमारे कलर्स। ब्राउन कलर, सी ग्रीन कलर, डार्क ग्रीन कलर, पिंक कलर, ऑरेंज कलर, पर्पल कलर, रेड कलर, ब्लू कलर, येलो कलर, स्काई ब्लू कलर। अब हम शुरू करते हैं हमारी वीडियो को। येलो कलर, A for apple, A for apple. B, red color, B for ball, B for ball. Purple color, C for cat, C for cat. Brown color, D for duck, D for duck. Sky blue color, E for elephant, E for elephant. C green color, F for frog, F for frog. Blue color, G for goat, G for goat. Orange color, H for hen, H for hen. Green color, I for ice cream, I for ice cream. Pink color, J for juice, J for juice. Yellow color, K for kite, K for kite. Blue color, L for lion, L for lion. Yellow color, M for monkey, M for monkey. Orange color, N for next, N for next. Purple color, O for orange, O for orange. बाय बच्चों, अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें।